No tere, me tahaksime rääkida taas jänetabustest ja ka täna me räägime reelikast. Eelmine kord me rääkisime reelikast ka mõnda huvitavat. Aga täna... Tahaks mõelda reelikast ja meenutada teda natukene. Reelika oli imearmas hobune, kellele meeldis minu juures, nagu ütleme siis kõik, ja ka mis ma siis temaga iganes aega veetsin. Kus me siis kõik käinud ei ole, me oleme igal pool käinud, me oleme... sõitnud jõe ääres, me oleme sõitnud maastikul, me oleme sõitnud igal pool. Oleme temaga ka ületõkket hüpanud, oleme ka isegi galoppi sõitnud, oleme teinud imetrikke igasuguseid reelikaga. Me ei saa ikka üle ja ümber sellest, et kui me reelikaga olime, Koplis näiteks, siis me võisime tundide viisi olla reelika juures ja me ei lahkunud üksteisest. Me vaatasime üksteise silma, me võisime juttu ajada niimoodi temaga, reelikaga. Vaadata tema väiksekest, tema väikest varsa, kelle nimi oli Elli. Ilus hobune. Tuli pärast see sirgus suureks ja väga kena Eesti tõugu Opone. Ja mis võiks siis öelda reelika kohta? Kui tema on sinuga sõber, siis ta hoolib sinust, igatseb sinu järgi ja ootab sind kogu see aeg, kas Koplis, Tallis ja vaatab, kas sa tuled. Kas sa tuled juba? Siis kui me temaga koos oleme, siis me peale selle vestluse me jalutame Koplis ringi, nagu me eelmises videos rääkisime. Ja alatihti, kui nüüd teised hobused tulevad meid tülitama niimoodi, siis ta ikka tahab neid eemal ajada ja tahab selgeks teha, et ei tule te midagi siin meid segama. Ja siis ta saab igast sõnast aru, mis sa talle räägid. Ükskord ma talle tegin nagu sellise katsetuse temaga, et ma rääksin talle, et võiks teda ära osta, ära tuua sealt jänedalt, panna oma talli siin kuskil, no me võises või teha, vaadata talli nagu, ütleme, minul omal talli ei ole ja vaadata kuskil talli või panna ja siis tema kalle, aga ta nagu, saigi aru kõik sellest ja kuulas seda kõike ja siis kui ma hakkasin ära minema, siis ta tuligi järgi, et otsustaski juba ära tulla sealt ja minuga kaas ilusti, et nüüd ongi kõik, et lähmegi ära siit ja nii ongi. Võtsin, oot, reelika, see asi ikka nii ei käi ja ütlesin, et küll see hetk tuleb. Ma ei hakkanud tale ütlema, et ma lihtsalt niisama udutasin, sellepärast, et ka siis tegelikult sellist asja pole mul võimalik kütse teha, et ma ostan reelika ja on kuskile siia nõmme, mis sa talli ja nii edasi. Ma lihtsalt tahtsin selgus saada, kas ta saab aru, nii nagu tundus ennest, mitmeid kordi. Loomulikult sai aru. Ja kui nüüd rääkida aru saamisest ja sellest, et kui temaga rääkida, siis ükskord olime Tallis koos Talviga. Talvi oli ka siis jänedal mingi 3-4 päeva ja tootas ka oma trenni minemist või midagi seal oli ja mina puhastasin just reelikat ja aga reelika polnud Talvit näinud üldse ja siis näitas Talvile hambad ja ta oli tige kuri nägu peas ja siis ma rääksin talle, et Talvi on mu parim sõber
ja sama hea kui mina ja südamega lahkem. Et tal pole vaja teda nagu niimoodi kurja pilguga vaadata, ütleme niimoodi ja niimoodi mõelda, et ta, nagu kõik teised inimesed ja lapsed kõik, kes seal siis jooksid, kes siis talle igasugust sõnu loopisid, siis et talvi ei ole selline. Nii. Ta saigi aru ja ta võttis kohe, no mentselt, kui ta selle jutu mul ära kuulas, ta võttis talvi kohe suureks sõbraks ja ta läks kohe pani koonu talle põue ja kõik asju seal lasi talvil paitada teda. Ja. Nii et reelika, kui reelikaga rääkida, siis ta saab igast eestikeelsest sõnast aru. Nii et kui lapsed seal ütlesid tal igast laused ja sõnu, mida mõtlesid, mida välja öelda, kui reelika neid nagu äiris millegiga või midagi, siis reelika sai aru ja suhtus täpselt samamoodi nagu lapsed temasse suhtusid. Nii et kõik oli täiesti normaalne. Nii et kui nad oleks suhtunud nii nagu meie talviga, siis oleks ka neil kõik hästi paremini läinud trennis igal pool mõjal. Nii et nii nagu inimesed või nii ka obune. Nii nagu need noored lapsed, kes tegelikult mõnikord ei anna aru, mida nad hobustele ütlevad. Nad ei mõtle, et kohe välja ütlevad selle, mida need kohe pähe tuleb hobilt. No ja on ikka värk selle reelika aru saamise asjaga, aga kui ma näiteks reelikale midagi antsin, mingit nänni, siis see oli ka tõeline majustamine tal seal. Ei ta soovinud mitte lõpetada. Kui mul sai otsa, ta kohe vaatas uuesti, pani koonu mulle põue, vaatas mu taskut, uuris järgi, uuris mul kilekotti, kas sul veel ei ole. Mul ei olnud. Mul tõesti ei olnud. Ja ma ütlesin talle niimoodi, reelikama järgmine kord on, kui ma tulen. Sest mul praegu pole võimalik sulle anda. Ta sai aru ilusti. Ja asi kõik klaar. Aga enne seda, seal ta muidugi, ta ju ei teanud, et mul enam, noh, ta tundis seda lõhna veel seal kotist ja noh, kus mul need iganes olid need õunad ja kõik muu, mis ma siis talle andsin seal. Sügisel olid õunad, kevadel oli kuivanud leivad ja no sellised arbuusi, no kui me sõime jänedal, siis sai neidki arbuusi koori anda, sest pooled jäned obused sõid arbuusi neid koori ja kõike neid asju ja oli ka reelika nende seas, kes neid majustas. Ja no ja kõik oli nii lae viimase peale. Reelika muidugi kõige laadama asi, mis me eelmises videoski rääkisime, oli see, kus me risseliti tema ees maas lasutasime Kaljärve ääres Mairemaja juures Koplis. Kuidas meil see välja nägim? Ühesõnaga reelika sõi eina. Mina olin nagu, nautsin lihtsalt suve ja vaatsin reelikat, vaatsin suelda temaga, risseliti tema ees, otse tema jalgede ees maas, niimoodi, otse tema niimoodi otseses tema, täpselt tema ees. Ja siis me rääksime juttu niimoodi. Ja me rääksime päris kaua aega, läks kohe mitu tundi, me võisime niimoodi olla ja mitte midagi ei juhtunud. Me võisime sinna, kui me oleks tahtnud, me oleks võinud jääda sinna päris terveks päevaks kohe, aga me pidime nagu muid asju ka tegema. Nii et mingi kolm tundi läks mööda, siis tulime seda ära, aga selle jooks me saime rääkida treelikaga juttu ja jalutada seal isegi veel Koplis ringi temaga seal. See kui Koppel oli väiksem, kui jäneda tali juures loomulikult oli väiksem. Ja siis kõike seda päevadema kui koos seal nautida ja super, treelikaga on hea aega veeta. Peale selle, et me temaga trennis käime ja trennis igast võitavaid asju kogeme. No naljakas oli see hüppe, mis ma esimest korda reelikaga tegin. Hüppasin niimoodi siis, et reelika jäi hüppe.
hüppe juures seisma niimoodi. Tegelikult nii ei tehta ju. Hüppatakse niimoodi, et sõidetakse galoppis üle niimoodi hüppe. Niimoodi, et siis kõigele keha hoiak ja kõik muu ja selline hüppe siis ja siis ilusti üle tõkke niimoodi. Aga see oli hoopis niimoodi, et ta jäi siin üle tõkke juures seisma, mitte ei olnud galopp. Hüppas üle tõkke ja järg teisel pool tõkke, et seisma niimoodi. Niimoodi koha pealt hüppas. Naljaks. No, et selline on reelika. Ta teeb nalja, väga palju nalja ka. Ja kui ta ikka näeb, siis ta ikka ütleb sulle tere oma keeles ja ka kui ära lähed, siis ütleb ka ja taega mõnikord ja mõnikord kutsub tagasi isegi. Ja ta teeb sellised imetrikke ka. Et reelik on super. Ja kui me käisime seal jõe ääres ja Netali ääres Koplis, ja kuidas me nägime, kuidas ta nautis seda jõge ja seda vett ja sulistas selle. See oli imeline, see oli armas vaadata, kuidas üks hobune naudib seda suve, seda vett, seda jõge, seda värki kõike seda. Ja ta siis, tegeles seal ja siis... Ja olime seal jääres, ta jäi seal ülesti, jää vett seal sulistas. Ja siis liikusime edasi. Siis ta sai jälle eina sealt seda kuivanud rohtu, mis einaks muutus. Siis kui oli ära niidetud, see oli seal vist midagi veel või olnud. Tähendab, ei olnud niidetud, mis ma luiskan. Aga oli rohi, oli hästi pikk, kõrge rohi oli ja siis nad sõid seda kõike muuga. Ja armas, et kõik asja on reelikaga läbi elatud, et oleme kukkunud reelika seljast niimoodi, et sõber vilmib ja... Ühel hetkel me lendame niimoodi ja kui me lendame, siis meil ei ole midagi enam tagasi hoidas, et midagi, siis lihtsalt ole valmis lihtsalt oskama kukkuda niimoodi õieti, et sa haiget ei saaks eriti. Meie kukkusime risseliti otse obuse ette, kukkusime obuse ette, risseliti lihtsalt maha, tolm käis üle pea ja reelika vaatas meile otsa. Ta oli ise kole piinlik ja ävi, et ta sellise tükka hakkama sai, et ta esimeste jalgadega pidurdes otse platsi peale ka sõber nägi. See oli ehmanud see, et kas sa said haiget ka või? Küsib seal kaugelt, mõtlesin, et ei, see kõik on korus. Et see on need kukkumised, mis tulevad selle asi. Õnnelikult on sellised naljakad videod ja naljakad kukkumised. Sellise nime all võib neid videosid nimetada ja sellised hetki naljakateks hetkedeks, sest nagu kentsakad kukkumised tegelikult eriti tihti ette ei tule. Tuleb ikka nagu sellised loogilisi nagu kukkumisi, kus siis, no mis tähendab loogiline kukkumine. No siis, kui hobune näiteks komistab ja sa lendad, või siis hobune hakkab tegema imed rikke sinuga seal ja siis lendad seljast. No see on nagu loogiline kukkumine. Aga reelika oli jah, siis ikka imeline laeobune ja see oli viimase peal. Aga olgu, see oli see video. Näeme järgmine kord taas uues videos. Taas pääs kohtumisega. Tšau!